Bueno, mi gente, buenas, comienzo de nuevo. Aquí estamos con algo que me ha llamado mucho la atención en YouTube, lo que son los dinamos o los generadores para las bicicletas. Como ven, este es un RIP 28, en Venezuela se conoce como RIP 28, o en una medida europea es 635, 40-635, ¿verdad? Como recuerdan, esta bicicleta originalmente viene con un dinamo que va aquí y con su faro y yo llegué y hice en YouTube con lo de las bobinas de la bicicleta, con las bobinas de la lavadora, lo de las luces. Entonces me llamó mucho la atención. Entonces aproveché y hice esto. La bobina. Tenemos aquí un rache, ya que esta tiene dos roscas. Este tipo de manzana lo aproveché. Y sencillamente los imanes están expuestos. Y lo interesante es que miren el bombillito. Cosa súper sencilla. Como experimento, tanto la estética y la funcionalidad, de hacer algo sencillo, experimental. ¿Ves? Aquí está uno de frente, de igual manera para la vía. Simple vista, no, la estética no hace daño. Bueno, la cinta que no es lo más prolijo como se dice en YouTube aquí en Venezuela, que no es lo más bonito a la vista, no es decente. Y bueno, con la bobina ha trabajado muy bien, la bobina lavadora. Entonces tengo el conector original. Bueno, uno de los cablecitos de la bobina lo puse aquí a tierra como que para no dañarlo. Lo puse a masa y sus dos líneas normales, negativo y positivo. Bueno, retorno y línea porque esto viene siendo alterno. Habría que... Se puede mejorar, sí, poniéndole condensadores, haciendo circuitos de dobladores de voltaje, algún transformador pequeño para elevar el voltaje con el potencial. Pero ahí lo tenemos. Y déjenme su comentario. ¿Qué opinan? Me gustaría hacer un reto con este circuito de los canales del Angelito y otros canales que he visto que lo han llevado de una manera más factoria, sino en un reto. ¿Qué tanto podemos llevar esta bobina? ¿Qué tanto potencial le podemos sacar? ¿Cómo podemos mejorar tanto la distribución del plato con los imanes? El tipo de imán, la distancia. Si pueden ver, yo por lo menos mejoré aquí. Aparte que tengo para ajustar más la distancia más cerca del imán, pero allá ahí hace el trabajo. Así se nota. Tiene una distancia considerable, más o menos de una moneda. Lo pudiera acercar más. Y como pueden ver, tiene tres arandelas de suplemento. Pero si se fijan en los transformadores, ellos vienen así. Y recuerden que la bobina está aquí de frente. Entonces aquí se crea un campo magnético, tanto internamente la inductancia que va a este tornillo, pero parte del magnetismo aprovechable se aprovecha aquí, se distribuyen estas tres placas. Entonces son conceptos básicos que se pueden aprovechar.